Orang yang paling berbahaya di suatu ruangan itu bukan orang yang paling pintar, tapi orang yang paling nggak butuh, atau orang yang tidak terlihat seperti ada kepentingan, orang yang paling misteri. Yang namanya itu power, ya power itu bukan soal kapasitas kalian atau lu punya berapa banyak duit. Yang namanya power itu soal ketergantungan, ya ketergantungan lu itu terhadap suatu pihak, dia butuh atau enggak gitu. Ketika misal lu buat sebuah deal, ya misal gua bisnis sama lu gitu ya kan, gua pengen jual sebuah minuman sama lu gitu. Tapi lu itu nggak butuh minumannya, gitu ya. Lu bebas lu pengen ambil atau enggak gitu. Otomatis level gua itu jauh di bawah lu itu di atas gua.